הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת עירובין דף מ"ו, בסייעתא דשמיא ווען מ'איז שוין צוריק געקומען פון אומאן, וועלן מיר צוריק ממשיך זיין יעדן טאג פארלערנען די שיעור די בלאט גמרא. יעצט האבן מיר נאך צען שורות אויף דף מ"ה עמוד ב' אונטן. זאגט די הייליגע גמרא, אמר מר, אונז האמיר געהאט אין די פריערדיגע דף האבן מיר געהאט א ברייתא אויב ס'רעגנט אינמיטן יום טוב, ס'רעגנט אינמיטן יום טוב, די שאלה איז ביז ווי מעג מען טראגן, ביז ווי מעג מען טראגן, שעפער. ביז ווי מעג מען טראגען די רעגן וואסער? אזוי ווי א מענטש טאר נישט גיין חוץ לתחום, טארן זיינע חפצים אויך נישט גיין חוץ לתחום. איז אז ס'רעגנט אינמיטן יום טוב, פון ווי רעכנט מען די וואסער? איז אויב ס'רעגנט אין יום טוב הרי הן כרגלי כל אדם. דאס טייטש דער ערשטער מענטש וואס איז זוכה אין די וואסער, באקומט די וואסער די דין אז טאר נישט ארויסגיין פונעם תחום ווי דער מענטש האט קונה שביתה געווען ערב יום טוב. פרעגט די גמרא ואמאי ליקני שביתה באוקיינוס, פון ווי קומט רעגן וואסער? פון ווי? פון די וואלקענעס. פון ווי קומען די וואלקענעס? ס'קומט אראפ, ס'קומט אראפ א וואלקן און ס'שלעפט ארויף פונעם אושען, פונעם אוקיינוס. נו קומט דאך אויס אז די רעגן וואס רעגנט יעצט חנה אין יום טוב איז געלעגן ערב יום טוב ווי? דף מ"ה עמוד ב', צען שורות פון אונטן. ווי ווי איז געלעגן די די רעגן וואסער שלמה? אינעם אושען. נו, פארוואס זאל איך פארוואס זאל איך זאגן אויב די וואלקן האט ארויסגעשלעפט די רעגן פון די אושען און עס האט אוועקגעטראגן חוץ לתחום אין יום טוב, פארוואס זאל איך מעגן ארויסטראגן די רעגן ווען ס'רעגנט יעצט און עס פילט זיך אן א קאפ וואסער, זאל איך נישט טארן טראגן די וואסער מער ווי ד' אמות, אזוי ווי א מענטש וואס איז ארויס חוץ לתחום. פארוואס זאגסטו אז ס'איז אזוי ווי די רגלי כל אדם? לימא וועסטו מיר וועלן זאגן אז די ברייתא גייט דלא כר' לעזער, ווייל דאי אויב די ברייתא גייט כר' לעזער, האמר ר' לעזער האט דאך געזאגט, ווער געדענקט מסכת תענית, כל העולם כולו ממי אוקיינוס הוא שותה, ר' לעזער האט א גרויסע מחלוקת פון ווי קומט רעגן וואסער, ר' יהושע האלט רעגן וואסער קומט פון די הימל, ר' לעזער האלט ס'קומט פון די אושען, ס'גייט ארויף און די וואלקענעס לאזן עס אראפ. סאו לכאורה די ברייתא זאגט אויב ס'רעגנט אין יום טוב איז הרי הן כרגלי כל אדם, איז לכאורה שטימט דאס נישט מיט שיטת ר' לעזער, ווייל לויט ר' לעזער וואלט געדארפט זיין די הלכה אז וואס יענקי? אויב ס'רעגנט יום טוב טאר מען נישט רוקן די וואסער מער ווי ד' אמות, ווייל ביים זמן איז עס געלעגן אינעם אושען און איז נישט ארויסגעגאנגען חוץ לתחום. אמר רבי יצחק ניין איך קען זאגן הכא בעבים דא רעדט מען וואלקענעס שנתקשרו מערב יום טוב עסקינן, ס'איז פארוואלקנט שוין פון ערב יום טוב, סאו במילא ווייס איך אז די וואסער איז שוין געלעגן דא ערב יום טוב, סאו ס'איז נישט געלעגן אינעם אושען, במילא זאג איך הרי הן כרגלי כל אדם, די גמרא וועט שוין באלד פרעגן, לכאורה דארף עס זיין דעמאלטס פון די לופט, נישט פון אונטן. שטימט? דאס קען נישט, מ'וועט שוין באלד זען. אבער פרעגט די גמרא קודם ודילמא הנך אזלא, קען זיין, כ'הער נישט? פארוואס איז נישט קיין חילוק? אבער אפשר איז שוין העכער מער ווי די תחום, ס'איז געקומען מער פון תחום. קען מען זעהן באלד. פרעגט די גמרא ודילמא הנך אזלא והנך אחרינא נינהו, אפילו ס'איז געווען פארוואלקענט ערב יום טוב, קען זיין די וואלקענעס פון ערב יום טוב זענען שוין לאנג אוועק געגאנגען, און ס'קען זיין אז די רעגן וואסער וואס רעגנט יעצט יום טוב יא געלעגן ערב יום טוב אינעם אושען. פארוואס זאגסטו הרי הן כרגלי כל אדם? גמרא צוויי תירוצים, אדער דאית ליה סימני בגויה, כ'האב סימנים אויף די וואלקן אז די וואלקן איז שוין דא פון ערב יום טוב, אדער ואיבעית אימא קען איך זאגן אין אמת אריין כ'ווייס טאקע נישט, ס'קען זיין ס'איז אוועק געגאנגען, ס'קען זיין ס'איז געקומען פרישע, איז דאך עס א ספק, איז דאך עס א ספק, די גאנצע זאך פון תחומין איז וואס, בערל? א דרבנן, אבל ספק דבריהם, וספק דבריהם להקל, ממילא אז ס'רעגנט אין יום טוב, קען טאקע זיין אז די רעגן איז געלעגן ערב יום טוב, אינעם אוקיינוס אינעם אושען, מיט דעם אלעם זאג איך אז ס'האט נישט קיין דין ווי ס'איז ארויסגעגאנגען חוץ לתחום, פארוואס? ווייל ס'איז א ספק דרבנן להקל. כ'הער נישט? כ'הער נישט? ניין, צו לערנען אז תחומין איז א דרבנן. אסמכתא. ס'איז אסמכתא. נו פרעגט די גמרא וליקני שביתה בעבים. וואס האסטו פריער געענטפערט? אז שוין געווען פארוואלקענט ערב יום טוב שלמה, זאל איך זאגן אז זאל קונה שביתה זיין בין השמשות אין די אוונט, און תפשוט מינה, און פון דא וועל איך זען אז דאין תחומין למעלה מעשרה, וועגן דעם זאג איך אז ס'האט נישט קונה שביתה געווען די וואלקענעס, ווייל דאי יש תחומין, אויב איז יא דא תחומין למעלה מעשרה, וואלט ווען געדארפט זיין ליקני שביתה בעבים, און פארוואס זאגסטו ווען דער מענטש קומט און ער איז קונה די רעגן וואסער, מעג ער טראגן די רעגן וואסער ביז ווי ער מעג וואקן, לכאורה איז דאך איז דאך די רעגן וואסער שוין געלעגן אין די וואלקענעס ערב יום טוב דא אויבן העכער עשרה טפחים, סאו לכאורה קענסטו פון דא זעהן פושט זיין די ספק וואס אונז האמיר. האלטסט מיט? ענטפערט די גמרא לעולם אימא לך יש תחומין, איך קען זאגן אז ס'איז יא דא תחומין למעלה מעשרה. איי פארוואס זאגסטו ווען ס'רעגנט יום טוב? איינער האלט מיט? איי פארוואס זאגסטו ווען ס'רעגנט יום טוב איז כרגלי כל אדם? ווייל אם היה בעיבה מיבלע בליעא, די וואסער ס'איז כאילו פאר ס'רעגנט ס'איז נישט דא. ס'איז בלועה אינעם וואלקן, במילא האט עס נישט קונה שביתה געווען. נו פרעגט די גמרא אויב אזוי דף מ"ו די היינטיגע דף איז דאך ערשט א קשיא, אויב זאגסטו אז די וואסער איז א פרישע זאך ס'איז בכלל נישט דא, איז דאך כל שכן אז ס'אסור אוועקצוטראגן אפילו אינעם תחום, ווייל דהוה להו נולד. זאגט רש"י אפילו לטלטלן במקומן איז א פראבלעם דאסירא. אז דו זאגסט מיך אז ס'איז מים מיבלע בליעא. ס'קען נישט קונה שביתה זיין אפילו יש תחומין למעלה מעשרה ווייל ס'איז נישט דא און ס'איז יעצט געווארן נולד, ענטפערט די גמרא ניין, אלא נעם עס אריין די מים, זאג איך אז וואס? ס'איז נישט מיבלע בליעא, נאר וואס דען חנא? די מים איז דא, אויב וואלט עס נישט דא געווען איז זיך עס נולד טאר מען עס אפילו נישט טראגן אין די תחום, מוקצה. איי, קענסט דאך אויפדרינגען פון דא אז ס'איז נישט דא קיין תחומין למעלה, נעם עס אריין דא תחומין למעלה. מטפחים. דעמאלטס פארוואס זאגסטו ווען ווען ס'רעגנט יום טוב כרגלי כל אדם, מיא בעיבים מינד ניידי, עס שאקלט זיך. סאו א זאך וואס שאקלט זיך, א זאך וואס שאקלט זיך, קען נישט קונה שביתה זיין. ס'קען נאר קונה שביתה זיין ווען ער שטעלט זיך אפ. אז ער שאקלט, וואס? סאו דער וואלקן פארט, זאגט די גמרא אויב אזוי אז דו קומסט מיט אזא מין חידוש, א באמבע חידוש, השתא דאתית להכי, קען איך דיר שוין פארענטפערן פריער, אוקיינוס נמי לא ליקשי לך, וואס האסטו מיר פריער געפרעגט אז די וואלקענעס קומען פונעם אושען, און פארוואס זאגסטו דעמאלטס אז מען מעג עס טראגן כרגלי כל אדם לכאורה איז דאך עס ארויסגעגאנגען חוץ לתחום, וואלסט דאך שוין האסט געדארפט ענטפערן א תירוץ אז ס'איז פארוואלקענט געווען, אדער ניין, נעם עס אריין אין די ים. איז דאך עס אויכעט לא ליקשי לך ווייל מיא באוקיינוס נמי מודה נמי מיינען נמי מיינען ניידען ער ברענגט טאקע א ראיה ותניא נהרות המושכין ומעיינות הנובעין די ציעדיגע וואסערן הרי איז נישטא קיין תחום אין זיי נאר הרי הן כרגלי כל אדם ווער ס'איז זוכה אין די וואסער אין יום טוב קען עס טראגען ביז ווי ער מעג גיין איי די וואסער איז דאך געלעגן איך ווייס נישט ווי די וואסער איז געלעגן. לאמיר זאגן אין שטעטל, ס'פארט אראפ די לעיק, די טייך פארט אראפ פון יצחק אהרן און ס'פארט אראפ ביז אונטן ביי די תשליך. סאו לאמיר זאגן אז דו גייסט יום טוב, דו ווילסט ארויסשעפן אביסל וואסער אונטן, מעגסט עס טראגן ביז ווי דו גייסט. איי עס איז געלעגן אויבן? ווייל ס'האט נישט קיין. ס'קען נישט קונה שביתה זיין בערל, פארוואס? ווייל ס'מיינד ניידע. זייער גוט. אונז הייבן מיר אן א פרישע גמרא, אבער איך וויל מאכן א קליינע הקדמה ווייל איך ווייס נישט צו עטס האט געלערנט דעם נעכטיגן דף. אפשר איז כדאי אריינצובליקן, דף מ"ה, עמוד א', אונטן אין די משנה. געבט א קוק אריין, מ"ה עמוד א' אין די משנה. א מענטש, אויב, וויאזוי מאכט מען א עירובי תחומין בערל? אדער עסן אדער. דער מענטש אליינס, אויב שטייט ער דארט ערב שבת ביים זמן און ער זאגט איך וויל דא קונה שביתה זיין, איז ער קונה שביתה. וואס טוט זיך א מענטש האט זיך געלייגט שלאפן פרייטאג נאכמיטאג ערגעץ אויף א שטיין אינמיטן וועג, און ער געט זיך א דערוועק פרייטאג צונאכטס, מי שישן בדרך די משנה, ולא ידע שחשיכה, ער האט נישט געוואוסט אז ס'ווערט שוין די זמן, ממילא האט ער דאך נישט קונה שביתה געווען. וואס געשעהט? אזוי ווי א מענטש וואס איז אראפגעפאלן פון די לבנה יעצט. איז א מחלוקת, יש לו אלפיים אמה לכל רוח דברי רבי יוחנן בן נורי. רבי יוחנן בן נורי האלט, איך זאג, ער איז קונה שביתה אפילו ער האט נישט געוואלט קונה שביתה זיין. ער מעג יעצט וואקן. חכמים זאגן ניין. האט ד' אמות. אזוי ווי ער איז ארויסגעגאנגען פון חוץ לתחום. ער האט נישט קונה שביתה געווען. איז א מחלוקת דא. איז לאמיר צוריק גיין צו די היינטיגע דף, דף מ"ו. אמר רבי יעקב בר אידי אמר רבי יהושע בן לוי. הלכה כרבי יוחנן בן נורי, מ'איז מיקל ווי רבי יוחנן בן נורי, וואס א שלמה? שלמה אז וואס? אז אפילו ער האט געשלאפן איז ער קונה שביתה. אמר ליה רבי זירא לרבי יעקב בר אידי, בפירוש שמיע לך, דו האסט געהערט קלאר ווי רבי יוחנן בן נורי זאגט אז מען פסק'נט אזוי, או מכללא שמיע לך, אדער דו האסט פארשטאנען פון א צווייטע זאך, אמר ליה בפירוש שמיע לי, איך האב עס קלאר געהערט פון רבי יהושע בן לוי מען פסק'נט ווי רבי יוחנן בן נורי. פרעגט די גמרא מאי כללא? האלטסט מיט בערל? דף מ"ו, מאי כללא, וואסערע כלל האט רבי יהושע בן לוי געזאגט אז מען קען פון דעם פארשטיין חנא אז מען פסק'נט ווי רבי יוחנן בן נורי? ווייל דאמר רבי יהושע בן לוי רבי יהושע בן לוי האט געזאגט הלכה כדברי המיקל בעירוב. סאו רבי יהושע בן לוי זאגט אז יעדע מאל וואס איז דא א מחלוקת אין עירובין פסק'נט מען ווי וועם? שלמה? לקולא. פרעגט ער אים, דו האסט געהערט פון רבי יהושע בן לוי אז מען פסק'נט ווי רבי יוחנן בן נורי אדער דו האסט געהערט פלעין הלכה כדברי המיקל? און פרעגט די גמרא ותרתי למה לי, פארוואס טאקע דארף רבי יהושע בן לוי זאגן צוויי מאל איינס הלכה כדברי המיקל און איינס אז מען פסק'נט ווי רבי יוחנן בן נורי, אמער אז ער זאגט מיר שוין אז מען פסק'נט ווי רבי יוחנן בן נורי פארשטיי איך הלכה כדברי המיקל. אדער אז מען פסק'נט הלכה כדברי המיקל, פארשטיי איך, אמר רבי זירא צריכא דארף מען לאזן הערן צוויי הלכות, ווייל דאי אשמעינן חנא הלכה כדברי רבי יוחנן בן נורי, אז דו זאגסט מיך אז מען פסק'נט ווי רבי יוחנן בן נורי הוה אמינא וואלט איך ווען געקענט מיינען בין לקולא סיי ווען ס'קומט ארויס פון דעם א קולא, לאמיר זאגן א מענטש איז פארשלאפן ביים זמן און ער וועקט זיך אויף אז דו געסט אים תחום שבת, ובין לחומרא, לאמיר זאגן חפצי הפקר, איז די הלכה. חפצי הפקר, א זאך וואס איז הפקר, און א מענטש קומט עס כאפן יום טוב, ביז ווי מעג ער טראגן די חפץ? לכאורה ווער ס'כאפט עס, קען עס גיין אהיים נעמען לויט זיין תחום, אבער רבי יוחנן בן נורי איז מחמיר, ער זאגט א חפצי הפקר טאר מען נישט ארויס, לויט רבי יוחנן בן נורי איז חפצי הפקר האט א תחום, וואס? ניין, נישט ד' אמות, זיין תחום. אזוי ווי א מענטש איז יא חפצי אזוי ווי א מענטש איז געשלאפן ביים זמן האט ער הלכה ווי חפצי הפקר אבער חפצי הפקר האלט רבי יוחנן איז קונה שביתה. יא. אבער אבער פון זיין תחום אבער לויט אבער לויט אז איך גיי לקולא אז איך זאג אז איך זאג א חפצי הפקר איז בכלל נישט קונה שביתה איז דאך עס דער מענטש וואס כאפט עס אזוי ווי וואסער, אזוי ווי רעגן וואסער, יענער מענטש קען עס אהיים טראגן 4000 איילן. אז דא ליגט דער חפץ ההפקר און דא וואוינט דער מענטש, קען ער עס נאך נעמען. יא? איז קא משמע לן וועגן דעם קומט רבי יהושע בן לוי זאגן הלכה כדברי המיקל בעירוב, אבער פסק'נט נישט ווי רבי יוחנן בן נורי נאר אז ס'קומט ארויס א קולא אז דער מענטש וואס שלאפט מעג גיין א תחום שבת, אבער חפצי הפקר בין איך נאך מער מיקל, נישט נאר א תחום שבת. איינער הערט מיך אויס? ס'איז מער מיקל ווי רבי יוחנן בן נורי, ווייל אז דו זאגסט מיך אז ס'איז אז ס'איז אזוי ווי די מענטש וואס איז זוכה אין דעם, קען עס נאך גיין נאך ווייטער פונעם תחום. נו, פרעגט די גמרא פארקערט, נימא ולימא הלכה כדברי המיקל בעירוב, איינמאל דו זאגסט מיך הלכה כדברי המיקל בעירוב, וועל איך שוין פארשטיין סיי די חלק אז ווען די מענטש פארשלאפט די זמן האט ער א תחום, און סיי חפצי הפקר קען גיין, פארוואס דארפסטו מיר זאגן הלכה כרבי יוחנן בן נורי למה לי? איצט, בערל האלט מיט? סלקא דעתך אמינא איך וואלט געקענט מיינען הני מילי ווען איז געזאגט געווארן די כלל הלכה כדברי המיקל דווקא יחיד במקום יחיד ווען דו האסט א יחיד קריגט זיך מיט א יחיד בעירובין דעמאלט זאג איך אז וואס? הלכה כדברי המיקל און די זעלבע זאך ווען דו האסט א רבים במקום רבים אבל ווען דו האסט א יחיד במקום רבים לאמיר זאגן אונזער משנה וואס האלט רבי יוחנן בן נורי ווען א מענטש איז פארשלאפן ביים זמן ווען ער וועקט זיך אויף באקומט ער א תחום, וואס האלטן די חכמים, די רבים? ד' אמות. אפשר, אפשר א יחיד במקום רבים זאג איך נישט הלכה כדברי המיקל. ווען רבי יהושע בן לוי וואלט וואלט ווען געזאגט הלכה כדברי המיקל בעירובין וואלט איך געקענט מיינען איינס קעגן איינס. אדער רבים קעגן רבים, אבער א יחיד כנגד רבים חנא איז קא משמע לן, דארף, דארף, דארף רבי יהושע בן לוי עקסטער זאגן הלכה כדברי. רבי יוחנן בן נורי. אמר ליה רבא לאביי, איך פארשטיי נישט. מכדי אמר. מען הייבט אן א פרישע גמרא, ווער וויל מיטהאלטן? רבותי, עטס שלאפטס נאך פון די נסיעה? ווי זענט עטס אין מאלדאווע? ווי ביסטו געווען בערל? ווי קומסטו פון מאלדאווע אדער פון לאנדאן אדער פון בעלארוס ווי קומסטו? דוד האלט מיט? חנא האלטס מיט? אפשר זאלסט דיך אויפשטעלן? סאו וואס איז געבליבן יעצט? פארוואס דארף ער זאגן א עקסטערע הלכה כדברי רבי יוחנן בן נורי חנא? ווייל איך וואלט געקענט מיינען הלכה כדברי המיקל איז דווקא יחיד כנגד יחיד. אמר ליה רבא לאביי מכדי איך פארשטיי נישט. עירובין איז דאך א דרבנן. מה כיחיד במקום יחיד מה ליחיד במקום רבים. איינמאל ס'איז א דרבנן פארשטיי איך אליינס אז מ'גייט לקולא אפילו ס'איז א יחיד כנגד הרבים. וואס דארפסטו מיר עקסטער גיין באטאנען און זאגען הלכה כדברי ר' יוחנן בן נורי? גייט די גמרא ברענגען דא א ים מיט קשיות אויף רבא. וואס? אמר ליה רב פפא לרבא, ובדרבנן לא שני לן ביחיד במקום יחיד ליחיד במקום רבים? נאכאמאל, רבא פרעגט אביי, פארוואס דארף רבי יהושע בן לוי עקסטער זאגן הלכה כדברי רבי יוחנן בן נורי ביי עירובין? אמער, דו זאגסט דאך שוין הלכה כדברי המיקל. האט די גמרא געהאט געענטפערט פארוואס? ווייל איך וואלט געקענט מיינען אז ס'דא א חילוק פון א יחיד קעגן יחיד צו א יחיד קעגן רבים. פרעגט רבא ביי דרבנן לכאורה איז דאך נישט דא קיין חילוק. פרעגט רב פפא פאר רבא ס'איז נישט דא קיין חילוק? אונז האמיר דאך געלערנט אין מסכת נידה, רבי אלעזר אומר כל אשה שעברו עליה שלש עונות דיה שעתה, אז א פרוי זעהט בלוט ווערט זי טמא, זי ווערט א נידה. די שאלה איז זי וועקט זיך אויף צופרי זי זעהט בלוט, נעכטן נאכט האט זי געבאקן חלות פאר תרומה, אפשר זאל איך טראכטן די בלוט, זי האט שוין נעכטן נאכט געבליט? ס'דא א גרויסע מחלוקת אין מסכת נידה הייבט זיך אן בית שמאי אומרים דיין שעתן, בית הלל אומרים מפקידה לפקידה, ניין, חכמים זאגן מעת לעת, געדענקסט די משנה? אפאר מאל האבן מיר די משנה, זאגט זי די זאך. סתם איז דא א גרויסע שאלה אז א פרוי זעהט זיך מיט בלוט, צו איך זאג פון יעצט און ווייטער איז זי טמא און וואס זי טאטשט אן איז טמא, און מ'קען נישט עסן קיין תרומה מיט קיין קדשים, אדער זאג איך אז ס'גייט אויף צוריק. און דער רבי אלעזר זאגט אז א פרוי איז איינמאל אריבערגעגאנגען שוין דריי דריי וסתות, דריי צייטן וואס זי דארף ווען זעהן איר סייקל צו זעהן, און דעמאלטס זאג איך דיה שעתה. דעמאלטס זאג איך דיה שעתה אז ווען זי האט שוין יא געזעהן נאך דריי מאל אריבערגיין, איז פון ווען זי זעהט די בלוט, פון דעמאלטס און ווייטער איז זי טמא. אבער די חכמים האלטן. איז נאך און רבי אלעזר זאגט כל אשה. אבער די חכמים האלטן אז איך גיי נישט אזוי לקולא, נאר ביי א זקנה, א פרוי וואס איז א חזקה וואס זי מסולקת דמים, דארט בין איך מיקל אויף דיה שעתה. אבער סתם א פרוי, אפילו ס'גייט אריבער אויף איר דריי, כ'הער נישט. קוק אריין אין רשי, אינמיטן רשי, סוף רשי, פליגי רבנן עליה, ואמרי דאין הפסקת ג' עונות סילוק, אלא לזקנה שעברו עליה ג' עונות סמוך לזקנתה, אבל בילדה, א יונגע פרוי לא. ותניא אונז האבן מיר געלערנט מעשה, ס'איז געווען א מעשה מיט א יונגע פרוי וואס איז דורך געגאנגען דריי מאל זי האט נישט געזען, און נאכדעם האט זי געזען, און ואתא רבי, רבי האט געפסקנט הלכה למעשה אזוי ווי רבי אלעזר אז אלע חלות און אלע טהרות וואס זי האט אנגעכאפט פארן פאר דעם וואס זי האט געזען איז טהור. לאחר שנזכר, נאכדעם וואס רבי האט זיך געכאפט אז ער האט נישט גוט גע'פסק'נט, אמר אקעי שוין כדאי ר' אלעזר לסמוך עליו בשעת הדחק. עד כאן המשנה. פרעגט די גמרא, מאי עד כאן הברייתא. איז מאי לאחר שנזכר? וואס? אילימא זאג לאחר שנזכר דאין הלכה כר' אלעזר אלא כרבנן, אויב ער האט זיך דערמאנט אז מען פסק'נט נישט ווי ר' אלעזר נאר ווי די חכמים, אז איך זאג אז וואס אז אפילו אפילו איז זי געווען דריי מאל זי האט נישט געזען, אויב ס'איז א יונגע פרוי זאג איך אז ס'איז יא מטמא למפרע, איז בשעת הדחק היכי עביד כוותיה, פארוואס זאגסטו בשעת הדחק קען מען עס יא דורכשטופן, פארוואס זאלסטו נישט גיין זאגן אז אלע טומ אלע טהרות זענען טמא, אלא איך מוז זאגן אז דלא איתמר הלכתא, מען האט נישט געפסקנט בפירוש לא כר' אלעזר ולא כרבנן. און די ברייתא מיינט אזוי צו זאגן לאחר שנזכר נאכדעם וואס רבי האט זיך געכאפט אז דלאו יחיד פליג עליה אז נישט א יחיד נישט א יחיד קריגט זיך אויף ר' אלעזר א רבים קריגט זיך אויף א יחיד אלא רבים פליגי עליה וואלט ער ווען געדארפט פסק'נען ווי די רבים אמר כדאי ר' אלעזר לסמוך עליו בשעת הדחק וויבאלד ער האט שוין געפסק'נט נו. נו וואס זעה איך פון דא אפילו ביי דין דרבנן די גאנצע זאך פון טומאת הנידה חנה למפרע מן התורה איז אלץ שטעלט מען אויף די חזקה. די גאנצע זאך אז מען זאגט למפרע אז א פרוי וואס זעט יעצט דם, אלעס וואס זי האט אנגעכאפט למפרע מעת לעת איז טמא, דאס איז א דין דרבנן. זעה איך אז אפילו בדין דרבנן, אויב ס'איז א יחיד כנגד די רבים פסק'נט מען ווי וועמען? ווי רבים. נו וואס פרעגט רבא פון אביי? די גאנצע עירובין איז דאך נאר א דרבנן, וואס דארף ר' יהושע בן לוי עקסטער זאגן הלכה כרבי יוחנן בן נורי ווייל איך וואלט ווען געקענט מיינען ווען ס'איז א יחיד כנגד הרבים. און נאך א קשיא פרעגט ער, אמר רב משרשיא לרבא אמר ליה רב נחמן בר יצחק לרבא, ובדרבנן לא שנו בין יחיד במקום יחיד בין יחיד במקום רבים, והא תניא האבן מיר דאך געלערנט, ס'איז דא צוויי מיני אופנים וויאזוי מ'דארף האלטן וויאזוי מ'דארף האלטן הלכות אבילות. ס'איז דא שמועה קרובה, ס'איז דא שמועה רחוקה. ס'איז דא אויף זיבן מענטשן וואס א מענטש דארף היטן, דארף זיצן שבעה. טאטע, א מאמע, א ברודער, א שוועסטער, א זון, א טאכטער, און די אייגענע ווייב. אבער ס'ווענדט זיך אויב א מענטש האט געהערט שמועה רחוקה, ס'איז דא שמועה קרובה, לאמיר זאגן והתניא, שמועה קרובה, א מענטש האט געהערט שמועה קרובה, איז נוהגת שבעה. און אויכעט שלושים. אבער רחוקה איז אויב דו הערסט עס נאך די דרייסיג טעג, אויב דו הערסט עס אין די דרייסיג טעג, דארפסטו האלטן סיי סיי די שבעה און סיי די שלושים. וואס איז די הלכות פון שבעה? מען טאר זיך נישט וואשן, מען טאר זיך נישט, מען טאר נישט וואשן קיין קליידער. וואס איז די הלכה פון די שלושים? מען טאר זיך נישט שערן, מען טאר נישט אויך נישט ביגלען. יא, דאס איז די שלושים. איז שמועה קרובה, שמועה רחוקה, שמועה קרובה גייט אן שבעה און שלושים. שמועה רחוקה גייט אן איין טאג, אלא יום אחד. איזו קרובה איזו רחוקה, בתוך שלושים קרובה. ביז דרייסיג טעג אז דו הערסט איינער פון די קרובים וואס זענען נפטר געווארן, גייט אן שבעה און שלושים. לאחר שלושים, איינמאל ס'איז דורכגעגאנגען דרייסיג טעג און יעצט ווערסטו געוואר אז איינער פון דיין משפחה איז אוועק, דארפסטו שוין נישט זיצן קיין שבעה מיט די שלושים, גייט נאר א דברי רבי עקיבא. וחכמים אומרים, אחר שמועה קרובה ואחר שמועה רחוקה, גייט אן נוהגת שבעה ושלושים. ואמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן כל מקום שאתה מוצא יחיד מיקל ורבים מחמירים, הלכה כדברי המחמירים המרובים, חוץ מזו, חוץ ביי שמועה רחוקה, אז שאף על פי שרבי עקיבא מיקל וחכמים מחמירים, איז הלכה כדברי רבי עקיבא, פסק'נט מען ווי רבי עקיבא. אזוי פסק'נט מען, איך האב שוין אסאך מאל געזען אזוי, מיין זיידע בעט אלץ אז מען זאל אים נישט פארציילן ווען ער דארף זיצן שבעה, אויב איינער פון זיין משפחה אדער געשוויסטער גייט אוועק פון די וועלט, זאל מען וואטשן דרייסיג טעג זאל ער נישט הערן, נאך דרייסיג טעג זעצט ער זיך אראפ פאר א האלבע שעה און מיט דעם פטר'ט מען עס, דארף נישט הערן. און נאך מער פון דעם, אויב איינער קומט דיך זאגן זאלסט וויסן איינער פון דיין משפחה איז אוועק, זאג איך גלייב דיר נישט. דו מוזט עס נישט אננעמען, ווייל אויב דו נעמסט עס אן גייט אן שבעה מיט שלושים. און דא פסק'נט מען, אזוי פסק'נט מען אין שולחן ערוך, מען פסק'נט ווי רבי עקיבא. און וסבר לה רבי יוחנן האלט כשמואל דאמר שמואל הלכה כדברי המיקל באבל. ווערט פון דעם א מורא'דיגע קשיא אויף רבא, דווקא ביי אבילות שלמה הוא דאקילו ביה רבנן, דווקא ביי אבילות זאג איך אז וואס? אז מען גייט ווי א יחיד נגד א רבים, אבל בעלמא, נישט ביי אבילות אפילו ביי דרבנן, איז דא א חילוק שנו בין יחיד במקום יחיד ובין יחיד במקום רבים, איז וואס זאגט רבא געוואלד און געשריגען אז מען גייט ביי דרבנן פסק'ענט מען אויך כדברי המיקל. דף מ"ו עמוד ב'. בקיצור, וואס טוט מען דא? יעצט גייט די גמרא ווייטער, ורב פפא דרב פפא, די ב"ח נעמט ארויס די ו'. די ב"ח איז גורס דא אן א ו' חנה, ער האלט אז ס'איז געענדיגט, מ'הייבט אן א פרישע גמרא. מ'גייט צוריק ארויף אויף די אלטע קשיא, פארוואס דארף רבי יהושע בן לוי זאגן סיי איינער וויל מיטהאלטן פון ענק אדער ס'גוט? כ'האף כאטשיג אויף די קעמערע וועט מען מיך אויסהערן. וואס האט רבי יהושע בן לוי געדארפט זאגן צוויי זאכן, איינס הלכה כדברי המיקל בעירובין, און נאך איינס, אז אויב איינער איז פארשלאפן ביים זמן, הלכה כדברי רבי יוחנן בן נורי אז ער מעג גיין א תחום, און נישט ווי די חכמים נאר ד' אמה. כ'הער נישט? וואס האט מען געענטפערט? נאך א תירוץ, רב פפא אמר, איצטריך, סלקא דעתך אמינא איך וואלט ווען געקענט מיינען ווען דו זעסט די ווערטער הלכה כדברי המיקל בעירובין וואלט איך געקענט מיינען הני מילי בעירובי חצירות. דארט איז הלכה כדברי המיקל. אבל בעירובי תחומין, מ'וועט שוין זען פארוואס די חילוק. אימא לא, וועגן דעם דארף איך עקסטער זאגן אז אויב א מענטש איז פארשלאפן ביים זמן און ער האט נישט אינזין געהאט קונה שביתה צו זיין. דאס איז דאך הלכות תחומין, הלכה כדברי רבי יוחנן בן נורי כדברי המיקל. נו פרעגט די גמרא חנן לן מנא תימרא דשני לן, פארוואס וועסטו גיין זאגן אז ס'דא א חילוק בין עירובי חצירות לעירובי תחומין? ווי זעסטו א חילוק? אמר רב יהודה, דתנן, אמר רב יהודה, במה דברים אמורים, ווען זאגסטו אז מען קען מאכן א עירוב נאר מיט יענעמ'ס רשות, דאס איז ביי עירובי תחומין. איך קען נישט מאכן פאר דיר עירובי תחומין רפאל נאר אז באקום רשות פון דיר. אבל בעירובי חצירות דארף איך אפילו נישט קיין רשות פון דיר, מערבין בין לדעת בין שלא לדעת, איך מאך די עירוב אין שטעטל דארף איך קיינעם נישט פרעגן צו זיי ווילן א עירוב צו נישט, איך נעם א באקס מצה, איך בין עס מזכה פאר יעדן איינעם, אבער אז איך וויל מאכן פאר יענקי, אז איך וויל מאכן פאר דיר עירובי תחומין, דארף איך דיך פרעגן, ווייסט פארוואס? ווייל עירובי תחומין איז נישט נאר א גוטע זאך פאר דיר, ס'איז אויך א שלעכטע זאך פאר דיר. ווייל אז דו וואוינסט ביי מרדכי אהרן, און איך וויל אז דו זאלסט קונה שביתה זיין ביי מיר, וואס געשעט נאכדעם? דו קענסט נישט גיין פון די אנדערע זייט, ווייל ווייל שזכין לאדם שלא בפניו, מען קען מאכן א זכות פאר א מענטש אן זיין רשות. אז איך גיי אין גאס און איך טרעף א גאלדענע זייגער, און איך הייב עס אויף, איך בין עס, איך בין עס, איך, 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 נישט, איך בין עס מקנה פאר רפאל. איך הייב עס אויף פאר פאר רפאל, דארף דיך נישט פרעגן קיין רשות, עס קומט ארויס פון דעם נאר א גוטס, ס'ווערט דיינס, אבער איך קען נישט מאכן א שלעכטע זאך פאר דיך אן דיין רשות, אז איך וויל מאכן עירובי תחומין פאר דיר קומט עס אויס פאר דיך א שלעכטע זאך, ווייל דו גייסט נישט קענען גיין פון די אנדערע זייט, און ואין חבין לאדם אלא בפניו, קומט אויס וואס זעה איך פון דעם? אז עירובי תחומין איז הארבער חנא ווי עירובי חצירות. סאו ווען דו זאגסט מיך הלכה כדברי המיקל בעירובין בערל, בערל, ווען דו זאגסט מיך הלכה כדברי המיקל בעירובין וואס וואלט איך געקענט מיינען? אז מ'רעדט פון עירובי חצירות. דארף איך עקסטער זאגן א דריטע תירוץ, א דריטע תירוץ פארוואס דארף רבי יהושע בן לוי עקסטער זאגן צוויי מאל הלכה כדברי המיקל און הלכה כדברי רבי יוחנן, רב אשי אמר איצטריך. סלקא דעתך אמינא איך וואלט געקענט מיינען ווען איז הלכה כדברי המיקל בערל? ווען איז בערל? ווען איז הלכה כדברי המיקל? הני מילי בשיירי עירוב. לאמיר זאגן מ'האט אראפגעלייגט א עירוב, און במשך די שבתים האט מען עס אנגעפאנגען צו עסן, און מ'געט זיך א כאפ אינמיטן שבת, מ'זעט אז עס איז געבליבן א קליינע שטיקעלע ברויטל, ס'האט שוין נישט די שיעור וויפיל א עירוב דארף האבן, י"ח גרוגרות. איז דעמאלטס וואלט איך געזאגט נו! נו! מ'קען מיקל זיין בערל, נו! קען מיקל זיין. אבל בתחילת עירוב, גיין קונה שביתה, א מענטש איז פארשלאפן, ער האט זיך פארכראפעצט, ערב שבת, ער געט זיך א וועק אויף, ווי בין איך אויף די וועלט? וועל איך זאגן אז ער באקומט א דין שביתה, דארף ער עקסטער גיין זאגן הלכה כדברי רבי יוחנן בן נורי. ומנא תימרא דש, פארוואס וועסטו גיין זאגן אז ס'דא א חילוק בין שיירי עירוב לתחילת עירוב? דתנן, אמר רבי יוסי, במה דברים אמורים ווען איז געזאגט געווארן אז ס'דארף זיין א געוויסע שיעור ביי פת בתחילת עירוב, אבל בשיירי עירוב, איינמאל מ'האט שוין געמאכט פאריגע וואך שבת א געהעריגע עירוב מיט י"ח גרוגרות, א שיעור, א באקס מצה, משום דעם די באקס מצה, די חמצ'דיגע באקס מצה איז אביסל וויי, כ'נעם א פסח באקס מצה עירוב, דאס איז די שיעור, איז אבל בשיירי עירוב איז אפילו כל שהוא איז אויך גוט ווייל ולא אמרו לערב חצירות, די חכמים האבן מתקן געווען מען זאל מאכן פת אלא כדי שלא לשכח תורת עירוב מן התינוקות. די גאנצע זאך אז ס'דארף האבן א שיעור האט מען נאר געמאכט אז ס'זאל נישט, זאגט רש"י שלא לשכח תורת עירוב מדורות הבאים, אבל עיקר עירוב אבל עיקר עירוב. זאגט רש"י שלא לשכח תורת עירוב מדורות הבאים. נו. זאגט רש"י ווייטער אבל עיקר עירוב אבל עיקר עירוב בתחומין. אה, אבל עיקר עירוב בתחומין. דאס איז יא א עיקר עירוב. עירובי חצירות איז נאר כדי שלא לשכח, אבער דאס איז דאך יא א עיקר דין. דארף ער עקסטער זאגן הלכה כדברי רבי יוחנן בן נורי. אקעי, איך מיין ס'קומט שוין פון דא און ווייטער גרינגע גמרות. איינמאל מ'רעדט שוין פון כללים וויאזוי מ'פסק'נט, איז רבי יעקב מיט רבי זריקא אמרו הלכה כרבי עקיבא מחבירו. ווען ס'איז דא א מחלוקת מיט רבי עקיבא מיט זיין חבר, פסק'נט מען ווי רבי עקיבא. און יעדע מאל רבי יוסי קריגט זיך מיט וכרבי יוסי מחביריו. מ'פסק'נט ווי רבי יוסי אפילו חבריו קריגן אויף אים. רבי עקיבא פסק'נט מען נאר אויב א יחיד קריגט אויף אים. רבי יוסי פסק'נט מען אפילו במקום רבים. וכרבי מחבירו. מ'פסק'נט ווי רבי, פרעגט די גמרא למאי הלכתא, לגבי וואסערע כלל, וואס הייסט למאי הלכתא? געהעריג? מ'קען געהעריג זיך פארלאזן אויף דעם? ס'איז דא א גרויסע מחלוקת, רב אסי אמר הלכה, רב חייא בר אבא אמר מטין, און רבי יוסי ברבי חנינא אמר נראין. כאפסט עס? וואס? ווי דו זעסט א מחלוקת רבי עקיבא מיט א יחיד, זאגט רב אסי קענסט געהעריג זיך אויפשטעלן זאגן ברבים הלכה כרבי עקיבא. רב חייא בר אבא זאגט נישט אויפשטעלן ברבים, איינער קומט דיר פרעגן שטילערהייט וואס צו טון, קענסטו נעמען די כללים הלכה כרבי עקיבא מחבירו, קענסט קענסט דיך פארלאזן רבי עקיבא. רבי יוסי ברבי חנינא אמר נראין, אפילו פאר א יחיד גייט מען נישט לכתחילה גיין אזוי זאגן, א יחיד קומט דיר זאגן איך האב אזוי און אזוי געטון, זאגט מען אים שוין. ס'איז דריי סטעידזשעס, מ'האט שוין געהאט מסכת תענית, יא? געדענקסט? ווי מ'זאגט א ברכת כהנים ביי מנחה. הלכה צו מטין צו נראין. יא. סאו נאכאמאל, הלכה כרבי עקיבא מחבירו לגבי וואס? ניין, איינער זאגט הלכה, קענסט זיך אויפשטעלן ברבים, איינער זאגט מטין, פריוואט ווען איינער פרעגט דיך קענסטו אים זאגן ס'דא אויף וועם זיך צו פארלאזן, אפילו פריוואט אויך נישט, נאר אויב האט שוין געטון, נו, קענסט מאכן, וויל מאכן די תנועה, קענסט מאכן די תנועה בערל, נו, קען מיקל זיין. די כלשון הזה אמר רבי יעקב בר אידי אמר רבי יוחנן, די זעלבע זאך האט רבי יעקב בר אידי נאכגעזאגט פון רבי יוחנן, אז ווען רבי מאיר מיט רבי יהודה קריגן זיך, איז הלכה כרבי יהודה. לגבי וואס? חנא. לגבי וואס? קען עס פסק'ענען ברבים? אויף דעם חזר'ט זיך אויך איבער די זעלבע מחלוקת פון פריער. איינער האלט הלכה כרבי יהודה, איינער האלט מטין כרבי יהודה, איינער האלט נראין כרבי יהודה. ווען רבי יהודה מיט רבי יוסי קריגן זיך, איז הלכה כרבי יוסי. אויך, אדער איינער האלט הלכה, האלא? איינער זאגט נאר פריוואט מטין, איינער זאגט אויך נישט פריוואט נאר בדיעבד נראין. און ואין צריך לומר ווען ר' מאיר מיט ר' יוסי קריגן זיך, איז דאך פשוט אז הלכה כר' יוסי, ווייל השתא במקום ר' יהודה ליתא, ווען ר' יהודה קריגט זיך מיט ר' יוסי זאגסטו אז וואס? אז ר' יוסי איז שטערקער ווי ר' יהודה. ר' יהודה מיט ר' יוסי, איז ר' יוסי שטערקער, איז דאך במקום איז דאך במקום ר' יוסי מיבעיא. ווען ר' מאיר קריגט זיך מיט רבי יהודה, איז רבי יהודה. ווען רבי יהודה קריגט זיך מיט רבי יוסי, און ווען ר' מאיר מיט רבי יוסי, איז זיכער רבי יוסי. אמר רב אסי, אף אני לומד, איך קען אויך ארויסלערנען פון דעם, אז ווען מ'קריגט זיך רבי יוסי מיט רבי שמעון איז הלכה כרבי יוסי. ווייל דאמר רבי אבא אמר רבי יוחנן ווען רבי יהודה מיט רבי שמעון קריגן זיך, איז הלכה כרבי יהודה. הערסט? ווען רבי יהודה מיט רבי שמעון קריגן זיך הלכה כרבי יהודה. איז השתא במקום רבי יהודה ליתא. איז איז איז. אז רבי יהודה מיט רבי שמעון זאגסטו וואס? רבי יהודה איז במקום רבי יוסי, דאך זיכער מיבעיא. וואס טוט זיך רבי מאיר מיט רבי שמעון? מיבעיא להו רבי מאיר מיט רבי שמעון תיקו. דאס ווייסט מען שוין. על כל פנים גייט די גמרא זאגן יעצט אמר רב משרשיא, די גאנצע זאך פסק'עט מען נישט, ליתנהו להני כללי, מען גייט נישט בכלל ווי די אלע כללים, נאר יעדע פלאץ ווי איז דא א מחלוקת תנאים, זאגט רש"י, בערל זאגט רש"י. ליתנהו להני כללי דכללינן לעיל פלוני ופלוני הלכה כפלוני בכל מקום. אלא היכא דמסתבר כמר הלכתא כוותיה והיכא דמסתבר בדוכתא אחרינא, מען קוקט יעדע פלאץ ווי וועם די סברה געבט צו. פרעגט די גמרא מנא ליה לרב משרשיא הא, ווי ווי ווייסט רב משרשיא אז די גאנצע זאך וואס אונז האבן געמאכט די כללים איז נישט אילימא מהא דתנן וואס האבן געהאט אין אונזער משנה, ר' שמעון אומר ר' שמעון זאגט למה הדבר דומה, וואס האבן געהאט אין די משנה, ס'איז א שאד האסט עס נישט געלערנט, דף מ"ה, קוק נאכאמאל דף מ"ה. דף מ"ה עמוד ב' אויבן. דף מ"ה עמוד ב' אויבן, צווייטע שורה. זאגט די משנה אזוי, היו שלושה, דריי מענטשן זענען חוץ לתחום, מען געבט פאר יעדן איינעם ד' אמות. איינער באקומט דא ד' אמות, איינער באקומט דא ד' אמות, איינער באקומט דא ד' אמות. ס'קומט אויס דער מיטלסטער באקומט צוויי אמות פון די רעכטע זייט און צוויי אמות פון די לינקע. ס'טייטש ס'איז דא צוויי מענטשן וואס זענען ארויס חוץ לתחום און שטייען אפגערוקט ד' אמות איינער פונעם צווייטן, באקומט יעדער ד' אמות, אבער זיי טארן נישט אריינטראגן, לאמיר זאגן זיי ווילן מאכן עפעס א עונג שבת שבת דארט אויפן פעלד, זיי טארן נישט אריינטראגן עסן פון איינס צום צווייטן. אבער נאכדעם דא א מיטלסטער מענטש וואס ער שערט צוויי אמות און דא צוויי אמות, ער מעג שערן מיט אים, ער מעג שערן מיט אים, היו שלושה, איז האמצעי מובלע ביניהם, איז הוא מותר עמהן והן מותרין עמו, ושניהם החיצונים אסורין זה מזה. זאגט רבי שמעון למה הדבר דומה, לאמיר זאגן דו האסט דריי חצירות, און די צוויי האבן זיך געמאכט א עירוב, און די צוויי האבן זיך געמאכט א עירוב, אבער די צוויי אינדרויסנדיגע האבן זיך נישט מערב געווען, סאו זיי מעגן טראגן מיט די, זיי מעגן טראגן מיט די, וואס? עקסטערע חצירות? ניין, ניין, ווען איך מאך די זיכוי פת פאר אונזער קעמפ, האב איך אויך אונזער קעמפ אגודה, אז נישט קענסטו נישט אריינטראגן, ס'איז צוויי עקסטערע חצירות, ניין. אינעווענדיג איז צוריק דף מ"ו עמוד ב'. מנא ליה לרב משרשיא אילימא הא דתנן רבי שמעון אומר למה הדבר דומה לשלש חצרות הפתוחות זו לזו ופתוחות לרשות הרבים עירבו שתיים חיצוניות עם אמצעיות היא מותרת עמהן די מיטלסטע חצר מעג טראגן מיט די צוויי זייטיגע והן מותרות עמה ושתיים החיצוניות אסורות זו עם זו אבער די רבנן קריגן זיך אויף דעם יא? און ואמר רב חמא בר גוריא אמר רב הלכה כר' שמעון, סאו זעה איך פון דא אז וואס? אז אז אבער ווער קריגט? לאמיר גיין ווייטער, ומאן פליג עליה, ווער קריגט אויף ר' שמעון? ר' יהודה? אבער בדרך כלל ווער קריגט אויף ר' שמעון? רש"י זאגט, מאן פליג עליה רבי יהודה דהוא הוה סתם בר פלוגתיה. יא, ער איז בפשטות זיין בר פלוגתיה. שנית, דו האסט דאך פריער געזאגט רבי יהודה מיט רבי שמעון הלכה כרבי יהודה, אלא לאו, שמע מינה, פון דא זעט רב משרשיא, ליתנהו אז דער גאנצער כלל הייבט זיך נישט אן. פרעגט די גמרא מאי קושיא, אפשר דילמא היכא דאיתמר איתמר. דארט ווי ס'שטייט בפירוש הלכה מ'פסק'נט ווי רבי שמעון פסק'נט מען, אבער היכא דלא פארוואס רב משרשיא ווארפט אפ די גאנצע כלל אז ווען רבי שמעון מיט רבי יהודה קריגן זיך פסק'נט מען ווי רבי יהודה, ווייל דו זעסט אין די משנה אפשר דא שטייט הלכה כרבי שמעון איז הלכה כרבי שמעון. לאמיר גיין מיט דיין גמרא. אקעי, יעצט מוז איך אפשטעלן דא, ווייל ס'גייט נאך א קשיא, נאך א קשיא, נאך א קשיא. די גאנצע מארגנדיגע דף גייט קשיות. ברוך השם האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. מ'קען זיך נישט פארשטעלן, א מענטש לערנט אביסעלע גמרא יעדן טאג, ס'איז מזכך א מענטש, ס'איז מטהר א מענטש, ס'מאכט פרייליך א מענטש. וואס דו וועסט נאר טון אין די וועלט צו ווערן פרייליך, וועסטו נישט קענען ווערן פרייליך, נאר אז דו וועסט לערנען אביסל תורה. וועסט דיך קויפן א שיינע קאר, ס'וועט אנהאלטן פונקט פאר איין וואך דיין פרייליכקייט. וועסט דיך בויען א שיינע הויז, אקעי, וועסט מאכן א חנוכת הבית, וועסט רופן מענטשן, ס'וועפט אויס נאכדעם. א מענטש לערנט תורה פילט ער גוט, א מענטש לערנט תורה פילט ער צופרידן ביי זיך.